Видели? Нет. Кто это? Это с таким самым мужчиной вот здесь, столба номер 4. Ага. Предложение. Вопрос здесь вот так сейчас не решить. Я вам скажу откровенно, если мы завтра скажем, уберите автостанцию, мы требуем за сутки это сделать. Ну это уж не сделают за сутки. И за месяц, наверное, наверняка ее не уберут. И я сомневаюсь, что вы хотите сорвать курортный сезон. Когда не будет автостанции, то, наверное, будет тяжело как-то общаться. Но то, что нужно запланировать ее перенос, наверное, да. Давайте обсудим и подумаем. То, что нужно эту территорию привести в порядок, однозначно да. Вы правильно говорите, эта автостанция не обеспечивает потребности Алушты, и эта автостанция не является перспективной. Надо принимать генеральный... Enver ağa, ne mında, nasıl iş yapaylar bugün, aytıñız? Ne istey halq bugün? Halq bugün bu bizim qırımtatar mezarlığınıñ üstüne isteyler, yoq olmasın bu mezarlıq dep. Bunıñ içün terekleri saçaylar. A ne oldı mında? Mında mezarlıq, mezar, mezar taptılar. Biz eki, üç yıl artına mında saçqan edik kiparisleri. Bu avtostantsiya oları yoq etti. Yoq etken soñ, bugün biz toplaştıq mında yine oları yerleştirmeye. Daa bir dene müşkül şey bar, bu avtostantsiyanı adamları isteyler bizim mezarlıqlarnıñ üstüne kenef qurmağa. Bu şeynen körsetmege, biz mında hazain ekenmiz dep. Bu hora yapqan yerde kenef isteyler, e, yapmağa? Bu hora yapqan yerde kenef isteyler. Bizim Hazaini kimdir hazain? Avtostantsiyada hazain. Bugün adamlar toplaştılar. Qazaqlarnıñ yapqan boqluqlarını tegizleyler. Rustem ağa, aytıñız. Aytıñız, ne bugün, nasıl kün bugün, ne yapaysız? Men aytayım? E. Yo, ya sen bu toqta, komanda berseñ, sonı aytacağım da. Er bir şeyiñ bar. Mına bugün toplaştıq, bizim eski musulman mezarlığına bir yerde mına ne qazıp çıqarıp nelerini etken der qazaqlar, bugün qısmet olsa biz endi bunı bitirecegimiz, endi saçtıq ya, onıñ içün toplaştıq bir yerde bir dua oqumağa o şeyler İstanbul selbilerini saçmağa. Allağa şükür, er kes, mına endi körgeniñiz kibi, er kes toplandı, er kes mına qoşuldı, er kes qol tuttı, meclis taraftan da, müftiyat taraftan da, mına keregi kibi bu yaraştırdıq bu şeyni, demek, qısmet olsa, endi bitirdik desek olacaq. Mına, mına o yaqta bar bir qora, o qoranı bizden qora, qoralap saqladılar, ayaqyol yapacaq ekenler. Biz Üşeynen de öyle dedik ki, mına o ayaqyolnıñ, o qoranı cıymasalar, biz o, qısmet olsa, o qoranı özümiz cıyıp atarmız. Ana, bizim bugünki maqsadımız bu. Sağ oluñız.